عسلامة الولاد. اليوم حضرت لكم ابيزود فيلوج ياسر مزيانه على لونغ اكسبوز ولا لا بوز لونغ. دونك اون فا فوار تو دو سويت شنو هي لا بوز لونغ وشنو الماتيريال اللي باش نستحقوه. الولاد هانا خلطنا ايش بيك؟ انا معاك. هاتك باش تتصور معايا وما عنديش هذا. هاي برا برك. ما كنتش متحضره نفسانيا. هاي حضر روحك مالا نفسانيا. اوكي الولاد هانا خلطنا تويكا سيدي المحرسي، ما عرفتش كان تعرفوها ولا لا، بلاصه في نابل مزيانه برشا، نجموا نعملوا فيها دي فيلوج مزيانين برشا، ونعملوا فيها حتى دي بوز لونغ زاد مش كان دي فيلوج. دونك فوالا دونك باش نستاليو تو التريبي نتاعنا وباش نستاليو الماتريال ونبداو نجربوا لي بوز لونغ. دونك الولاد فريمون طقس اليوم طياره برشا، شوفوا كل الازرق محلاه والبحر ما بنو راكح، اي سورتو عندنا ان سبوت هاو كذاك مزيان برشا باش نحط تريبي هذيكا ونبدا نعمل لا بوز لونغ نتاعي. اي تو سويت اون فا فوار ايتاب بار ايتاب كومون فير اون بوز لونغ. فوالا شمس قويه ضربه ثانيه. هاي اون فا فير لا بوز لونغ. دونك فوالا نستحقوا لو تريبي بالطبيعه باش تقعد الكاميرا ستابل، خاطر اقل موفمون باش يظهر فلو في التصويره. فوالا دونك لهنا كيما تشوفوا عندنا تريبي، اول حاجه نحطوها نخليوها نيفو اسي با هكاكا تولي عندنا تصويره دراماتيك برشا مزيانه. مي اون فا فوار سولون لاباري فوتو كي راكبوه كيفاش تكون. دونك المصور نتاعي بيان سور فوالا ما تنساوش بالطبيعه تشارجيو الباتري وتحطوا لا كارت ميموار بالطبيعه، مش تمشي لبعيد برشا وفي الاخر تنسى الباتري ولا تنسى الكارت ميموار. دونك نحطوا السوكل نتاع تريبي على l'appareil photo, comme ça l'appareil sera fixe le trépied et on va commencer à faire des poses longues. Attention à l'eau quand même. Vas-y toi, m'a mouillé la mer là. Il faut pas se faire mouiller hein. Comme la piscine botte ou la haja, c'est pas grave. Donc voilà, l'appareil est fixe maintenant. Donc on doit régler la composition. C'est quoi régler la composition? On doit mettre à niveau l'appareil comme ça pour avoir une ligne complètement horizontale. Et donc qui mérite au loulet tawika? Voilà, l'appareil ntaï hadra. Je suis prêt à faire une pose longue. Simplement le but de la pose longue c'est d'aller sur une vitesse très très basse. La pose longue il a une vitesse minimum de 1 seconde ولا 2 secondes. Donc في الكا هذايا لازمنا نشوفوا كيفاش نجموا نوصلوا نخلطوا نعملوا 2 secondes. Donc كما تراو لهنا قد ما نزيد بالطبيعه جو سوي اون مود مانيويل. Voilà, donc même si ça carte le diaphragme, je n'arrive pas à atteindre les 1 seconde de vitesse. Allez, donc 1 sur 40, F22, ISO 100, et je n'arrive pas à atteindre la vitesse de 1 seconde. Je vais quand même essayer de faire une photo. Donc voilà.
Donc l'OLED là, j'ai activé l'écran, je suis سكرت الديافراغم على الاخر والفيتاس نتاعي 1 sur 40 مازالت ما خلطتش لل 2 secondes اللي انا حاجتي بهم باش نعمل بهم بوز لونغ. Dans ce cas donc je vais utiliser l'arme magique اللي هي voilà l'arme magique هذه هي. Donc grâce à ça on va atteindre la vitesse de 2 secondes ou même plus. Donc le filtre ND c'est une lentille qu'on va mettre قدام l'objectif باش l'objectif يدخل له اقل ضوء ممكن. Donc voilà, grâce à ça, le filtre 1D qu'on va mettre قدام l'objectif باش نركبوه لهنا. وهذا basiquement c'est une lunette pour l'objectif. C'est grâce à ça qu'on va diminuer la quantité de lumière اللي باش تدخل l'objectif. Donc هكاكا تولي عندنا اقل لومير داخل لوبجيكتيف ونجموا نستعملوا اون فيتاس ياسر طايحه. دونك فوالا الاولاد الماتريال حاضر، لاباري حاضره، حطيت الفلتر مسكر على الاخر باش يقص لو ماكسيموم دو لومير. كيما تشوفوا الشمس قويه على الاخر، اما فريمون سي ان تري تري جولي بيزاج. لو بروبليم لهنا سي كو الشمس مازالت قوي، دونك ميم سي حطيت الفلتر حتى اون اف 22 الشاتر سبيد ما خلطش اللي نحب عليه انا باش فريمون اون فا فير دو فلوتاج دو موفمون برشا. دونك عملت اف 22 1 seconde et j'ai pris la photo et on va voir le résultat ensemble. Donc petite astuce لهنا الاولاد. Donc pour faire une excellente photo, donc on نحطوا l'appareil en minuterie. Donc les amis, j'ai fait quelques tentatives في الطقس هذايا. Bon, apparemment جيت بكري برشا. Le filtre ND n'est pas assez puissant de couper toute la lumière اللي داخل l'objectif pour atteindre la vitesse اللي انا حاجتي بها. Ce qui fait donc قررت je vais attendre un peu le coucher de soleil. Comme ça je vais avoir des résultats excellents بالفيتاس اللي حاجتي انا بها. دونك الاولاد فوالا توا كوشي دو سوليي، فوالا انظروا الطقس كيفاش تبدل. Voilà, donc le paysage est complètement différent. Bon, petite information, راني رجعت من غدويكا، معناها البارح الوغ لا ما نجمتش نصور في عندي دي زومبيشمون، رصات لي روحت. اما تويكا اون فا ريفير لو ميم لا ميم كومبوزيسيون اي لو ميم تيست ونشوفوا كيفاش باش تعطينا في الكوشي دو سوليي، خاطر لو طون بور فير اون بوز لونغ اي تري امبورطون. دونك يلزم فريمون شوازير لو بون مومون باش تعمل دي بوز لونغ، مش تجي هكاك في وسط النهار اللهم تستعمل ان فلتر ان دي 1000 هكاك تولي تنجم تعمل اون بوز لونغ فريمون اون بلان لوميير دو جور. هكا نحن توا اون جولدن اور، دونك هذايا قبل بنص ساعه من كوشي دو سوليي نجموا ناخذوا دي ريزولتا ياسر حلوين اون بوز لونغ. دونك اون فا ايسيي تو دو سويت. دونك فوالا توا اوني اون اف 16. Voilà, j'ai réglé la composition. Voilà, on va s'assurer qu'on est en focus manuel, تعمل mise au point نتاعك وكيف كيف تحط المينوتري زاده ونعمل التصويره. Donc on est sur F16 et 4 secondes. Donc voilà, Z سكرت الفلتر تويكا. On va refaire la même photo. On a 15 secondes d'exposition. Donc l'appareil, il va rester 15 secondes pour faire l'exposition et après on va voir le résultat. 15 secondes d'exposition. Donc je vais essayer de refaire une autre composition et d'améliorer encore un peu la composition اللي انا déjà fait. Donc pour faire une pose longue, لازم golden hour, filtre ND, trépied et vitesse طايحه برشا. هكاكا الموجه هذه كلها فريمون تظهر لكم comme de l'eau, vraiment comme du coton. اوكي حاجه مزيانه برشا. Bon. Maintenant, j'ai fait des super clichés. Simplement, je préfère que les clichés sont plus proches et plus élaborés en termes d'exposition. Donc, je vais essayer de faire un truc. Bon, si vous voulez prendre le risque de le faire, sinon, c'est ma technique. J'aime faire ça et je vous la montre tout de suite.
Donc je fais, voilà, j'essaie de donner un peu d'auteur à l'objectif. Voilà, je mets des, pour faire la composition que je souhaite. Donc je vais faire la mise au point sur le rocher ici simplement. J'ai pas assez de lumière, je peux pas faire une bonne mise au point, mais c'est pas grave. C'est pour le fun, on va tester. Donc ça va être F5 et 30 secondes d'exposition. Voilà. Donc voilà comment j'ai fait ce cliché. Donc la mer elle est assez agitée. Voilà, on attend les 30 secondes et on va avoir notre photo. Parfois, pour avoir une photo. Alors les amis, donc c'était un sublime coucher de soleil. خسارة ما فماش شوية سحاب ولا رانا فريمون خدينا دي موفمون دو نيواج ياسر مزيانين. دونك ان شاء الله تكون عجبتكم التوتو هذا ولا الفيلوج هذا، ووريوني بطبيعة خدمتكم وجربوها كان عجبتكم دي تكنيك ولا حاجة عجبوكم. Et puis on y va vers la maison pour voir les résultats. واعطوني رايكم bien sûr. Allez, bye bye.